Paraking Kaladwadari, Bartolome Dizon, Victoria, Ruben Manalili, Carling Clarita Jimmy Gaza, Jesus Joy, Jesus Crisanta, Raymunda Santos, Rolando Angeles, Gregoria, Benjamin Serrano, Anita Nulud, Amelita Santos, Jerome Lutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, Maxima, Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria Erico Mariano, Angelina, Amparo Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao. Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz Magdaleno Severina, Andres Clara, Simeon Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Maria, Isidro, Erico Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Sr. at Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanwa, Marceliano, Carlos, Niño Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina Elena, Pedrito Rosalinda Serafin Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gosioco, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagban, Jesus Soriano, John F. Rodriguez, Raul Manyalak, Martin Dominica Jeronimo, Pablo Victor Melquiades, Belen Corazon Benicio, Roberto Loreta, Rodolfo Roberto Jr., Jose Salvadora Juan Severa, Roberto Juan, Lorenza Kenching, Mariano, Maria Luz Lucila, Beatriz Cortez, Marciano, Teresita, Gilbert Aurora Castor, Maribel Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Albert Manalastas, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino, Rey, Ronnie Mariano, Escolastica Hinco, Jesus Emerenciana Torres, Jose Apolonia Hinco,
Among Damaso Hinco, Miguel, Maria Sikat, Juliana Corazon Sikat, Claudia Almario, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Eleuterio, Elfleda, Paulina, Felipe, Philip Vincent, Paul Christian, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Juanito Calma, Mateo, Maria, Alfredo, Barbara Erlinda, Lydia Reynaldo, Roberto, Pablo, Francisco, Nicasio, Ariel, Aldrin, Belencia, Marieta Rabenitas, Persidia Sawal, Juanito Calma, Apolonia Dizon, Joseph Benedict, Ruben Dizon, Gloria, Martin Manalili, Sonny Diaz, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalo na retang alagma kaganaka, Karela.
King lagyo ning iba, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapaan ng ginutang sa Kristo at ning Joseph pa manatili kaya kayungan. At keka antimurin. Maya pag at panapon po kaya kayo. Maya pagat panapon mo naman. Aliwa ing lulub king atyan, nune ing lulwal libat king asbok, iyang makarinat king tao, nga naning ginutang sa Kristo, king Ebanghelyo ngeni. Karing penandit may kapagpasula po tamong nga manong makasakit, manyawad ang kapatawaran king Ginoo. Ginoo ikang patalakad karing mete kimbye, kagum ning Espiritu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo, ikang magdalang kapatawaran at kapayapan karing palpikasala, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo, ikang magdalang sala karing atsuking karalumduman, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, paulining kapamintuan ng Yesus, akekang anak at talasuyo, binayo me ing metoyatong menabu king pamikasala. Itimawa mo kami king kasalanan at pagdala mo ken tulang manatili kapilanman. Itinganadwan mi king kapamilataning ginuming Yeso Kristong anak mo. Ang mabibi at magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Kanitang lelanganin ning Ginong Diyos ing yato at ing banwa, alang nano pamang tanaman king yato at alapang dikot at tutubo king marangle. Uling eya papepauran ing Ginong Diyos king yato at alapang taong manasik king gabon. Dapot atin namang sibol amani batan king gabon at paranumana ing gabon. Inubog ne ning Diyos ing tao, ibat king alikabok, at pengis nawana ne arong, king pangisnawan ning biye, at mi kabiyaya ing tao. Kanita mi bili yang meto nga mulahan ing Ginong Diyos karin king Eden, king aslagan, at binili niya karin ing taong inubog na. Pepatubwana na ning Ginoo, king gabon ding niyaya liwang tanaman, at makayamang lalawan at manyaman kakanan, kambe na ning tanaman ning biye, aatyo libutad daring mulahan. At ing tanaman ning belwan, tungkol king mayap at marawak. Binili niya ka rin ning Ginong Diyos ing tao, at pepatok na nga ne king mula na ning Eden, bangang bulane at lingapan. Nga nang minutos ning Ginong Diyos king tao, malyari kang mangan king isano pamang tanaman king mulahan, subali mo ing tanaman na ning belwan tungkol king mayap at marawak. Eka mamangan king bunga na ning tanaman na ito, mateka kabudmangan ka king bunga na. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibat tamo, puryan me ing Ginoo o kaladwa ko, ulitan taya po. Purian may Ginoo o kaladwa ko. Puryan me ing Ginoo o kaladwa ko, o Ginoo akakong Diyos, ing degulan mo emunano, makaimalan ka king dangalan at kamalan, makabalabal ka king sala. Pakibat po. Purian may Ginoo o kaladwa ko. Detingan ikaing karelang asahan, kingaldoldo pamangan akarelang kailangan. Itangan pagkalog mo, titipunan do, potang dinggamat mo, mibuklat lo, ela misingap king kabsira. Pakibat po. Purian may Ginoo o kaladwa ko. Nung patluran mo ing karelang pangisnawa, mga matelo, magbalik laking alikabok ay ibatanda. Potang tutubod me ing kekang espiritu, malalanglo at mababayo me ing lupa na ningyato. Pakibat po. Purian may Ginoo o kaladwa ko.
Ituro mo ka ko rin kekang dalan, O Diyos ko, at tayran mo ko king kekang katutuan. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King panaw na ita, inaus na lang Jesus ding dakalataw at nga nakarela. Ikongan makirandam ko kanako at tingiran niyo. Aliwa ing lulub king asbuk ning tao ing makarinat kaya. Nunay itang lulwal king asbuk na. Itang ating pakirandam, makirandam niya. Inyang likwana na nalaring kekaldan, melaw siya king bale at kitnanderi nga lagad na tungkol king talimhaga. Pikipat ng Jesus karela, eyo naman wari ayin tinjan. Eyo wari balu king aliwa, ing lulub king tao, ing makiranat kaya. Iti etataglus king kayang puso, nunay king kayang atyan, at kaybat lumwal mo naman kaya. Kanitang sinabi ng Jesus, pakilala na kiing sablang pamangan malyaring apangan. At nga na pang tinuglong, ing lulwal king asbok ning tao, yang makarinat kaya. Uling ketang manibat kim puso na, karin magmula, ing marinat akaisipan, at yang mitutulak kaya bandaptan na derening bagay marok. Pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, at pamanyapat kaning bagay matulid. Ing pamamirait, ing alang kayanunan, indirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, at ing kamulangan. Iting sablang karokan, manibatan kimpuso ning tao, at iya, ing makarinat kaya. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Kanita pong kinumbirara akong magmisa ding dalakitan. Akwento kay Karela, ing sinulat ng Richard Rohr. May atong iyang tanya kitala sulat. Sinabi ng Richard Rohr, ing biyata mo, may ngari yung basketball. At inyang first half, ampong second half. Kita pong first half, ing dirinantang pansin, yapining lunanan. Buri nang sabihan, ketang first half ning biyata mo, ing dirinantang pansin niya pining kekatang itsura. Ing kekatang panluwal akaranasan. Nyapin po ta pong anak-anak tamo at nakatahilig kareng pamamiblas. Burita mo, deng malan tamo, branded la. At ka-conscious po tang atintahan tagyawat, po tang pagsistida katamo, po tang bubuisitan da katamo. Ing sasabihan na rin tao, importante kay katamo. Bakit? Kasi ing kay katang titingiran, yapin ing kay katang lunanan. Ing kay katang panluwal ay tsura. Pero kaya kanong second half, potang miras ka rin, na masyadong importante kaya ka ing lunanan. Mo na masyadong papansinan nung naning itsura mo, nung naning malan na susulod mo. Mo na masyadong papansinan nung nanong sabihan na rin aliwan tao kaya ka. So aliwaning lunanan, yan dirinan mong pansin, naning dirinan mong pansin, ing laman ning lunanan. Nung ketang mo munang dake, ing lunanan yung importante, kayong kaduan dake ning biyemo, ing makalaman, yung importante. Nyapin po tang medyo may kakaedad na ka,
Mas importante kaya kayong pamilya, ing pamikaluguran, ing pamiyabe, ing karatunan na loob, ing kapayapan, po. At ing pamanalangin. Ureta rin importante kaya ka. Ita po nga manwa ng Richard Dorita, itang first half ang pong second half. Alalo po kayong edad. May palyaring 60 na ka, 70 na ka, at suka pa kitang first half. Importante pa kaya ka nung nano yung itsura mo, po talumual ka. Pero may palyaring 20 anyos ka mo, at yun nakakitang second half. Balo mo na nung nano ing tunay mahulaga. As sabi ko po rin, uling kikikatang ebanghelyo ngeni, o ita impuna ng Jesus karing eskriba ang pompariseo. Ikayo nga na, bala mo, may paku ko ketang first half ning biye. Ing lunanan yang dirinan yung pansin. Kamang nung lawen mo nga ng Jesus, itang laman ning lunanan yang mas maulaga. Nyapin, nano yung makalulan kim puso mo, o ito po yung kutang ning ebanghelyo kay katamo. Kamusta na yung puso mo? Kamusta na yung lamana? King ebanghelyong may basa, o yan yung buli ng ipayabot Jesus, nano ne kabilyan yung puso mo. Para king metong nga doktor, potandaragul ka puso, masanting. Buli nang sabihan, mapapwersaya yung puso mo. Bala mo mag-weights ka, niya daragulya. Para king gino naman, nung palawe may yung puso mo kaya, at akit ng meragulya, masanting ito. Buri nang sabihan, may luwalas kapag lalawe, may lalaming kekang kapanatin dyan, may rakal laring kekang aluluguran. Impuso na kasi ni Diyos maragulya. Po. Agyo nakatangan ilulan. Agyo nakatangan kaulan. Ing maging kasing puso tayo in Diyos, agyan di takmuman. O ita imburita sanang apakiyabutan. Nano ing lulwal, iba't kim puso mo. Amano lang makasikan lub. Amano lang mamye kapanupayan. Amano lang biyasang makirami. O amano lang kapanyiran. Amanong mga plus at makasugat ka panandaman. Amanong manusga, mamarsala, at makapanginalog. Mas maging masayaya ingyato, uling at tsuka, o ito po siguro yung panagat na kikatamong pigunaman tamo ng Ebanghelyo. Sinulat na pong John Donne, metong yung poeta, Lord, batter my heart until you get it into shape. Gino, pukpukan mo na yung pukpukan ng puso ko hanggang may kamasalese yung ugis nga na. At ewari po, makanyan mo naman yung pangadini nga ring David. Ayakit tamo King Psalm 51. Gino, dalangan may pasibayo at linisan ing kanakong puso. Ing lulwal, aliwa ing lulub. Ing puso, aliwa ing atyan. Ing laman, aliwa ing lunanan. Talakad tamo po ngayon para king panalangin ng malda. Kaluguran kong kapatid, miyabe-abe tamong makatipon ngayon ni Keti, ban aranasan pasibayo, ing misteryo ning kekatang kaligtasan. Manalangin tamo king lubos mayupayang Diyos, ban itugtog na king mabilog ayato, ing labis-labis ng grasya. Ngatang sumabi, o Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. O Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. Para kaling sablang mitagulaling king biyera king Diyos, ban king kapamilatan ning kayang grasya, manatili lang tapat king karelang pangako. Manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, linisan mo ring puso mi at ding dapat mi. Para king kapayapan, pilatan daring bansa, bang mipawi ing sablang kaguluan at ding sablang balayan, mabiyasa lang sumulong timawa king Diyos at king metong at metong.
Manalangin taking Ginoo. O Ginoo, linisan mo rin puso mi at ding dapat mi. Para ka ring mangatwang magdusa king pamagdili-dili at sablang uring kapansanan, bang apakit tamo ing kaya katang lugod kapamilat taning pamaglingap karela, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, linisan mo rin puso mi at ding dapat mi. Para kay katangang makatipon keti, mabiyasa ta sanang magtimpi king sarili, bang ding puso tamo at labi, manatili lang malinis, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, linisan mo rin puso mi at ding dapat mi. Aduan tangi ni ing sarilitang kapagnasan. O Ginoo, dindam mo ing panigapuning kekang balayan, baligdan mesa ng nipnong pakalulu, at agat mong pakibatan ing kayang kayadwanan. Kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Sablang ke kami, sablang kami, ke katingan darawon ni. Daon ning anak mo, daon ding anak mo, itingan sana tanggapan mo. Banke kang kayarian, akayang pigmulan, manatadyang kaligtasan. Tinape at alak, biyemiyang pondapat, iyang pangmilang tapat. Tinape at alak, biyemiyang pondapat, iyang pangmilang tapat. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatid, bating kay katamon daon, matanggap ya arapaning Diyos, ipang mayupayam tutu. Tanggapan sa ng Ginoo, iting daon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Oy paming miglalang ing tinape at ala kabinye mo kay kami bilang pamanganding kekeng kaladwa, maging sakramento no sana ning kay kaming kaligtasan. Kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ya kay kayo. At keka antimorin, Itasyo ring pusuyo, makatas na la king Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, oy pa, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya. King lugod kay kayang lelanganin tao, at inyang mangayin tulid yang may parusan, king kekang pakalulu, kay kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Kapamilatana ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mipnong kapag mulanan lang sasamba arapan mo. Ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantareng mipnong tula, ing dalit ning kekang ligaya at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Dios ning upaya. Mipno yaing banwa, ating labad, kingkekang ligaya. Osana, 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 king kakatas-katasan. Osana, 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 king kakatas-katasan. Nuanyaing daratang king lagyunan
Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, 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 king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ipa, ika impanibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa nareting ayin king Espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang luping pamaylas at kamatayan, kinuanay ing tinape. Pepasalamat yakeka, piraso ne at binyene karing kayang alagad at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiya ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan, kinuha na ng Yesusing kalis, pasibay ang pepasalamat keka. Binyene ing kalis ka rin kayang alagad at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minumpo kaniti. Itiya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para ka rin sa balang tao, bangketa may patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo ginupapasyag mi, at pangasubli mong mepahayag mi, hanggang aking datang ka, hanggang aking datang ka. Iniyang ini gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebe ning anak mo. Daraon miyake ka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banale Espiritu. Ganakan may pa ing Santa Iglesia mong makalaganap ing metoyato. Ban may ganap yaking lugod, kambyan ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ake kaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapadurot ngeni king kekang altar. Ganakan mo ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyang unabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbye alanganga, ban kaya ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kaya ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, gagom nin banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king ngalanganga. Amen. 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 Kambering malinis tang puso, manalangin tangin ikingib pa,
karingamanong likwa ng Yesus kay katam. Ikabos mo kami ginuking sa belang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayaryan at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko, babya ko kay kayo. Emo sa babaligdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia. Pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Ipakitangin ning mikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po, kaya kayo. Cordero ning Diyos, amin alako, king kasalanan ning yato, pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amin alako, king kasalanan ning yato, pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amin alako, king kasalanan ning yato, ibemuke kami, ibemuke kami, ibemuke kami, ing kapayapan, ibemuke kami, ibemuke kami, ing kapayapan. Niyo, ing kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, nuwan tamong mayayaos king apuna ning kordero. Gino, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Inong marangal ngeniyang anggapan. Manalangin tayo. Oy, paming mayupaya, daraken mo kami king kabilugan ning kekang lugod. At dirinan mo kemba yung sika na nalug kaniting pamagmasusi king Eucharistia. Ding taong ausan mong magobra keti king yato, maging epektibo lasanang talapatutu king katutuan ning Ebanghelyo. At gawan meng meto nga mabye pangayat busal na niting yato, ingke kang Santa Iglesia. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At keka antimorin. Bendisyonan ako nin Diyos sa mayupayang tutu, ing Iba at Anak at Banal Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ne umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos. Himno ng Kristo, himno ng Kristo, na numoy ngadwan ko. Aliwaing bandiling yato, owing tulang ko upason. Himno ng Kristo, himno ng Kristo, oy ningimbot ko. Inganak mong malaki kang kakaulan, i Jesus sa baldi mo. Himno ng Kristo, himno ng Kristo, ani ko ginmalag. Ipakit ing anak mo, anong nukumi sadsado. Himno